Dawtmi Khrihfabu nulepa u le nau hna, nihin chun ah a thar in Pathian bia in thazaang lakṭi awk le Pathian bia i ruahṭi awkah a thar in kan sawm hna. Kan Khrihfabu upa pawl nih atu bantuk caan lio ah hin kan pastor te nan aw tam deuh in theih kan in duh hna. Cu ruangah cun zarhpini lawng si loin cawn nithum ni le zarhteni zan le zarhpini ah hin zarhkhat ah voi thum in thawngṭha bia chimnak te kan ngaihpiak u tiah program an kan ngaihpiak caah atu bantukin nan hmai ah kan hun langh ṭhan khawhnak a si. Kan upa te cungah kan i lawm. Hi bantukin online in a rak i pum i Pathian a thangṭhat ṭimi kan Khrihfabu chungtel nan dihlak le hmundang ka dang in a rak kan hrawmtu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan umnak cio ah Bawipa nih himdam tein in zohkhenh hna selaw thluachuahnak in pe ko hna seh tiin biakchawnhnak bia ka vun chim hmasa. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim ta lai. Dawtu kan Pathian kannih vialte kan Pa, nang cu kan caan na ṭha i nihin ni tiang kan Khrihfabu ah thihdar na kan tlaihpiak, khuaruahhar vansannak zeizong vialte na kan phen hei piak i kan umnak cio ah thawngpang ṭha kan thei i caan ṭha damnak na kan zaangfah cak kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tu caan ah Bawipa kan Pathian Khrihfabu nih hi bantukin zarhkhat ah voi thum nangmah biathiang in thazaang i pek awk le caan hmanṭi awkah program kan ngeihnak cu tuzan zongah a thar in kan thawk ṭhan lai. Bawipa kan Pathian nangmah tu nih chimphuangtu le a ngaitu kan karlak ah bia chim law nangmah sin a rami lawmhnak daihnak hnangamnak kan co khawhnak ding ah kan caan le kan thawngṭha chim dingmi le na bia he thar in thlua kan chuahpiak ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan lei caan ah kan dihlak tein Pathian bia thazaang lakṭi awkah ka vun i thimmi cu phungthluk bia dal 24 caang hranak a si. Harnak caan i na der a si ahcun na der taktak a si timi Pathian bia a si. Baibal Cathiang kan zoh tikah harnak kan timi hi Pathian nih a mi hna hneksaknak ca dingah hin a awnh tawn i harnak a tlunter tawn timi hi hmun tampi ah kan hmuh khawh. Cu harnak kan timi cu Jeim cakuat chungah kan hmuhmi cu u le nau hna harnak a phunphun nan cungah a tlun tikah vanṭha ah i rel u tiah a ti. Hika zawn kan zoh tikah hin harnak a phunphun, hneksaknak a phunphun tiah a ti tikah hin harnak kan timi hi a phunphun an um ko ti hi hngalh khawh a si. Kan theih bantukin harnak kan timi hi kokek harnak zong a um. Cu kokek harnak kan timi cu atu lio i tornado kan timi te hna, hurricane ṭotho kan timi te hna, lihnin te hna, cun tsunami ti bantuk te hna a phunphun kha an si ve. Cun cumpi tlangrai pul le rai kan timi zong hi harnak an si ve i atu lio i kan tonmi coronavirus damlonak pandemic zawtnak te hna zong hi an si timi kha kan hngalh khawh. Cu bantuk harnak vialte hi Pathian nih amah miphun sersiamnak ding le chimcawnpiaknak le ṭhanghnak dingah hin Pathian nih hin awnh tawn i nawl a pek tawn timi hi Baibal ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun cu harnak kan timi cu hrial awk a ṭhalomi a si, ahopaoh nih kan ton dingmi a si. Cu harnak cu zeitik ah dah kan cungah a tlun lai, zeitik caan ah dah kan in lai ti zong hi A suimilam le a caan kha hngalh khawhmi phun cu a si lo. Sihmanhsehlaw cu harnak cu kan pawngte hin a kan um hnawh ve ko i ti kha fiang tein Baibal nih kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a kan timi kan hmuh tikah hin harnak kan timi hi nan hrial lai, nan luat lai ti kha a chim lo i harnak nan cungah a tlun tikah ṭih hlah u tiin kan Bawipa nih a rak chimmi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun cu harnak kan timi cu nihin ni ah hin Pathian nih a mi hna hneksaknak caah a hmanmi hriamnam pakhat a si tiin hin Baibal nih kan cawnpiak. Korin cakuat pahnihnak dal riat Caang thum kan rel tikah cun harnak an innak nih khan Macedonia Khrihfabu cu fakpi in a hneksak hna a ti. Sihmanhsehlaw an i lawmhnak kha a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai, an pek khawhmi mi hi an pek khawh leng tiang a si tiin Paul nih a chimmi kha kan hmuh. Cucaah ka chim duhmi zeidah a si tiah cun Pathian nih harnak a onh tawnmi hi a mi hna hneksaknak caah a hman caah a si ti kha hika zawn ah hin Paul nih Macedonia Khrihfabu kong a chimnak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Tuzan ah hin cu harnak cu kan in tikah zeidah Pathian nih siter a kan duh, Pathian nih cawnpiak a kan duhmi kha zeidah a si timi leikap kha tuzan ah hin tlawmpal in vun zoh awkah ka duhmi a si. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu harnak in Pathian nih a kan hneksak tikah hin kan zumhnak hi a fehter i kan zumhnak hi a tak ah a ser timi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi kan hmuh. Korin cakuat pahnihnak dal 13 caang nga caang ruk kan rel si ahcun U le nau hna, zumhnak nunning in a nungmi nan si ma si lo ti kha ṭha tein nanmah tein i hneksak cio u, i check cio u tiah a timi kha kan hmuh. Hika zawn ah hin Living Bible nih a chimmi ka duh ngaingai. Nanmah nanmah kha ṭha tein i purdah cikcek u, i check u a ti. Khrihfa taktak nan si maw a ti. Camipuai nan awng maw? Do you pass the test? Ti bakin a chim. Camipuai nan awng maw a ti. Cun Jesuh Khrih cu a ṭhawnnak he kan chungah hin ṭhawng chin lengmang ṭhawng chin lengmang in a kan umpi ko tiin nan hngal kho maw? Ṭha tein i purdah tuah u tiah a ti. Asiloah Khrihfa nan si theng lo nain ka si ti phun in nanmah le nanmah kha nan i titer hna a si sual maw? Ṭha tein i check tuah u ti kha Living Bible nih cun a chim. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zumhnak kan timi hna hi hneksaknak a um tik lawngah hin a tak ma tak lo ti kha hngalh khawh a si. Peter cakuat pakhatnak dal khat caang nga caang ruk caang sarih kan rel a si si ahcun Harnak tampi nan ton ruangah hin nan ngaihchia sihmanhsehlaw i lawm ko u. Zeicahtiah harnak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak ma tak lo ti hngalhnak ca a si. Hneksaknak timi nan inmi hi nan zumhnak hi a tak ma tak lo ti hngalhnak ca a si tiah Peter cakuat chungah kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih inn satu pahnih kong a chim tikah hin a fimmi inn satu nih cun lung cungah khan khur thukpi in a cawh i inn kha a sak ti. Tung kha bunh i inn sak. I cu bantukin inn sakmi cu thlitu a hrang ti a lian ṭotho a thawh tikah khan a pur lo ee ti tilian zong i fenh kho lo ee ti zeicahtiah cun lung cung bak ah fek tein bunhmi si cah khan a pur kho lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw mihrut pa nih cun thetse cungah khan inntung kha a cawh ve, a bunh ve ko. Sihmanhsehlaw thli a hrang, ti a lian, ṭotho a hran tikah cun tilian nih khan a fenh i thlichia nih a chawih caah khan rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Hi nih langhtermi cu nihin ni ah hin Khrihfa ka si, zumtu ka si tiin kan i ti cio ko lai nain cucu kan zumhnak taktak cu hneksak a si lo ah hin cun a tak le tak lo hi hngalh khawh a rak si tawn lo. Cucaah cun ti a lianh tikah, thlichia hran tikah, ṭotho a hran tikah fek tein pur loin a dirmi kha lung cungah sakmi a tak a simi kha a si. Nihin zumtu hna zong hi thlichia tilet tilian kan timi cu harnak kan cungah a tlung tawnmi hi an si i cu bantuk harnak kan cungah a tlungmi kha kannih nih kan ton tikah zeitindah kan ton? Fek tein kan um kho maw? Kan tei maw timi hi a biapi ngaingaimi si. Cu harnak kan timi cu camipuai pakhat a si i nihin ni ah hin cu camipuai cu kan awng maw ti hngalhnak ding ah hin hneksak cu kan hau tawn caah hin test Pathian nih a kan tuah tawn. Cuti test a kan tuahnak ding ah hin harnak kha a hman tawn hna ti kha hika zawn ah hin chim ka vun duhmi a si. A pahnihnak ah cu harnak kan timi nih cun kan zumhnak a tak ma tak lo kan zumhnak hi zeidah a lawh ti zong kha a kan hneksakmi cu a si i kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu khual an ton lio ah khan tilawng chungah kan Bawipa Jesuh Khrih aa hngilh, tilet a tho, thlitu a hrang, cuticun lawng kha pil dih aa zalh tikah khan a zultu pawl cu an khuaruahhar tuk i kan Bawipa Jesuh Khrih kha an va ṭhangh tikah Jesuh Khrih nih tilet kha a daihter i hika zawn ah hin Luka thawngṭha dal riat 25 ah kan hmuhmi cu cun a zultu hna kha Jesuh nih a thawh hna i khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun tiah rak ti hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun nihin ni hi kan pawng ah tilian thlichia a hrang tawn ve i kan lawng hi pil dih aa zal tawn i thih dih kan i zalh tawn tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna a rak ti hna bantukin nan zumhnak cu khuika dah a um kun tiah a kan timi hi kan si ve sual hnga maw ti zong kha nihin ah hin biatak tein kan i check caan a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Pathian nih harnak in a kan hneksakmi cu kan zumhnak hi a tak matak lo ti hngalh duh ah a si i cun a tak ah cu harnak nih cun a kan sersiam ti hi a pakhatnak chim ka vun duhmi si. Cun a pahnihnak ah cu harnak kan timi nih cun kan lungput le kan ziaza hi a thlen tawn ti kha Cathiang nih kan cawnpiak. Phungthluk bia dal 20 caang 30 ahcun a zeimaw caan ahcun kan ziaza i thlen awkah harnak ton kha a herh tawn tiah a ti. Hihi a biapi ngaingai. Harnak kan timi hi voi tampi cu a har tiah kan ruat ko nain kan lungput le kan nuncan ziaza a ṭhalomi thlennak dingah hin ton hrimhrim kha a rak herh tawn ti hi Cathiang nih kan cawnpiak. Chuck Smith timi pa nih hin harnak kan ton lengmangmi hna hi Pathian nih a kan ṭhanghnak auhnak an si a ti. Pathian nih a kan ṭhanghnak a kan auhnak si wake up call a si tiah hin a ti. US ummi Chin miphun kan dihlak nih hin kan theih dih alarm timi te kha kan ngeih cio i kha alarm kha Zinglei nazi pathum thawh duhmi nih pathum ah kan chiah i pathum tlin tikah a hon ring i kan i ṭhang i cuticun kan hmai kan i phiah i kan i tim i rianṭuannak ah kan kal i rianṭuannak ah tlai lo tein rian ah a caan chung tiah kan phan rian kan ṭuan i zanlei ah hlawhtling tein kan hong kir. Le cucaah cun ṭhanghtu auhnak caah hin Pathian nih harnak hi a hman ve tawn ti kha Chuck Smith nih a chim duhmi cu a si. Nihin ni vawleicungpi nih kan tonmi coronavirus zawtnak pulrai kan timi zong hi miphun kip le vawleicung kip i hruaitu hna le biaknak lei i Pathian mi hman tampi nih Pathian nih vawlei misual hi a kan ṭhangh i a kan kawhnak, a kan auhnak a si ko lai ti an chimmi cu kan theih dihmi si kanmah cio zong cu kan thinlung ah a ummi kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin hi harnak kan ti lengmangmi cu Pathian nih kanmah kha ṭhanghtu dingah a kan auhnak an si tawn i cucu kan lungput a chia khami, kan nuncan ziaza aa dawh lomi a chia khami kha thlen a kan duh tawn caah a si ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi kha a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah cun cu harnak kan in tikah hin Pathian nih ṭhawnnak a kan pek i Pathian sin a rami ṭhawnnak thawngin cu harnak cu kan tei tikah Pathian nih a kan komhmi laksawng kha a kan coter ti kha Cathiang chungah kan hmuh i Jeim dal khatnak caang 12nak ah cun hneksaknak nan in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna caah a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh tiah a ti. Peter cakuat ṭialtu nih cun hneksaknak kha a tei khawh caah Khrih Jesuh a langh tikah khan thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha a hmuh lai tiah a ti. Le cucaah cun cu hneksaknak kan timi, harnak kan timi hi kan cungah a tlun tikah hin a sung ding in Pathian nih a kan timhlam bal lo. Cu chung cun teinak pek i cu teinak chung in cun a kan kamhmi nunnak laksawng pek awkah khan Pathian nih a kan timhpiakmi si ti hi Baibal nih a kan cawnpiaknak cu a si. Korin cakuat pahnihnak dal li caang 17 kan rel si ahcun harnak hmete atu i kan inmi nak hin a let tampi in a ngan deuhmi thluachuahnak sunparnak kha Pathian nih a kan pek lai tiah a ti. Cucaah cun harnak kan inmi ah hin lunglawm tein kan um zungzal ko tiah a ti. Nihin ni ah zumtu mi hna nih harnak kan inmi hi caan tawite chung kan inmi si. Cucu a har ngai tiah kan ti ko nain Pathian kan i bochan i Pathian kha bawmh kan hal i Pathian ṭhawnnak thawngin teitu kan si tikah hin Pathian sunparnak kha kan sinah a langhter tawn i cuticun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak a liannganmi kha Bawipa nih a kan hrawmh ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cu harnak kan timi cu nihin ah zumtu hna kan caah hin thil ṭhalo a si lo. Zumtu kan caah harnak kan timi hi Pathian nih a ṭhalei kap in a ser ko ti cu Rom dal riat 28 ah kan chim lengmang bantukin Pathian nih a dawtmi hna le amah duhning tein a kawhmi hna caah cun zei thil paoh hi an caah ṭhalei kap in a serpiak ko hna timi cu a hmaan hrimhrim mi si ti kha nihin chun ah hin kan dihlak tein kan thinlung cungah thazaang kan lak cio awkah chim ka duhmi a si. A donghnak lei kap ah chim ka duhmi cu cu harnak kan ton tikah zeitindah kan um lai timi zawn te hi chim ka vun duh. Zem dal linak cangkuanak ahcun harnak nan in tikah pakhat le pakhat i mawhchiat hlah u. Cuti nan i mawhchiat ahcun Pathian biaceihnak kha nan ing sual lai tiah a ti. Dawtmi nu le pa le nau hna, harnak kan in tikah hin voi tampi cu a ruang kan kawl i amah ruangah a si cutin si khatin a si kan ti tawn i hihi a poi taktak mi si. Mawhchiat hman hi harnak caan i mawhchiat hman hi Pathian nih duh bak lomi si. Nihin ni ah hin coronavirus ruangah cozah pi zong kha mawhchiatmi kan um, sibawi te mawhchiatmi kan um, pastor te mawhchiatmi zong kan um lai, phunphun in rianṭuantu upa a mawhchiatmi zong kan um lai. Cun nupi nih pasal mawhchiat, pasal nih nupi mawhchiat, fanu fapa nih nu le pa mawhchiat, nu le pa nih fanu fapa mawhchiat tiin mawhchiat a hmangmi kan um sual kho. Hihi i ralring ding si. Cucaah harnak kan in tikah zumtu mi fa hna cu i mawhchiat lo ding si. Harnak kha hmunkhat ah i hrawmṭi ding a si. Harnak kha hmunkhat ah dohṭi ding si. Thazaang i pek ding si. Thla i cam bawmh ding a si. Pakhat le pakhat thazaang i pek ding a si. Ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun harnak kan in tikah hin i mawhchiat le pakhat le pakhat sual i puh si loin pakhat le pakhat thilrit i chawn i pakhat le pakhat thazaang i pek i thla i camtonh in pakhat le pakhat i bawmh ding a si timi kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah harnak kan tawn tikah hin lungsau thinfual tein um i thlacam ding a si ti kha Baibal nih kan cawnpiak. Rom dal 12 caang 12nak ah cun nan i ruahchanmi thawng khan nan lung i lawm zungzal ko u ti. Harnak nan in tikah lungsau thinfual tein um u law thla cam zungzal u tiah a ti. Cucaah cun harnak kan in tikah hin lungsau thinfual tein kan um khawhnak dingah thla kan cam lai. Bawipa sinah bawmhnak kan hal lai. Cu kan hal tikah cun Filipi dal li caang ruk caang sarih ahcun zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin cu him nan lungthin le nan ruahnak cu a dih umnak in him tein a chiah lai timi kha Paul nih Filipi Khrihfabu sinah ca kuatmi kan hmuh khawhmi a si. I hi nih a langhtermi cu harnak kan in tikah hin thla cam ding a si. Lungsau thinfual tein intuar ding a si. Cuti i kan inn i thla kan cam a si ahcun minung hngalhnak a lonhtu Pathian daihnak, hnangamnak, lawmhnak kha Khrih Jesuh thawngin kan thinlung chungah Pathian nih a kan pek lai i intuar khawhnak, teinak kan hmu lai i cuticun teitu kan si lai i Pathian nih a kamhmi hna caah a chiahmi nunnak kha laksawng ah a co ding cu kan si i cuticun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak zong cu Bawipa nih a kan hrawmh ding kha si ti hi Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi si ti kha nihin chun ah hin thazaang la cio usih tiah sawm kan duhmi hna cu si. Harnak kan timi hi Bawipa Pathian nih a mi hna sersiamnak ding le cun a mi hna ṭhanghnak dingah hin hriamnam ah a hman tawn. Cu harnak in a kan hneksak tikah hin kan zumhnak hi a tak ah a canter i harnak kha in khawhnak, tei khawhnak, tuar khawhnak a kan thiamter i harnak kan ton tikah inzia thiamnak le umtu ṭhutdir thiamnak kha a kan cawnpiak i a donghnak ah cun teitu sinak in thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha a kan hrawmh ti hi Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi si ti kha tuzan lei ah hin kan dihlak tein thazaang kan lak cio awkah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Dawtmi Khrihfabu nulepa u le nau hna, nihin chun ah a thar in upa pawl nih atu bantuk caan lio ah hin kan pastor te nan aw tam deuh in.